¿Qué tan fuerte es la anaconda? ¿A qué animales podría derrotar y a qué otros no? La anaconda tiene mucha fuerza y una poderosa mordida. Veamos cómo le va. Para empezar, toda la familia Canidae sería masacrada por esa serpiente. Lo mismo con cualquier ave rapaz, eso sí, la dejaría muy lastimada. También derrotaría al lince, gatos salvajes, guepardos y hasta el leopardo de las nieves. Para mí, el límite de la anaconda está con el leopardo africano. El jaguar la vence con cierta dificultad, pero el tigre y el león la pulverizan. Con el gorila tengo mis dudas, estaría para un video más extenso. Con los osos derrota al oso besudo, al oso de anteojos, el oso malayo y hasta ahí. El oso negro no es que la derrote fácil, sino que es muy grande y al ser un depredador con dientes y garras no se la dejaría nada fácil a la anaconda. Si es rápida vence una gran cantidad de serpientes venenosas, excepto la mamba negra y las cobras escupidoras de Mozambique, mientras que con las especies de cocodrilos más grandes no tiene muchas chances.